Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajmain. Sahabat channel Amin Rahat yang berbahagia, kali ini kita akan menyampaikan sebuah kisah tentang Nabi Isa alaihissalam dan seorang temannya yang bernasib malang. Al-Laits meriwayatkan dari Jarir, beliau bercerita, ada seorang lelaki yang ingin berteman dengan Nabi Isa alaihissalam seraya berkata, "Wahai Nabi Allah, aku akan bersamamu dan menemanimu." Keduanya pun berjalan menuju tepi sungai. Kemudian keduanya duduk-duduk sambil menyantap makan siang. Ada 3 potong roti bersama mereka. 2 potong roti telah mereka makan, maka yang tersisa hanyalah sepotong roti. Lalu Nabi Isa berdiri menuju sungai untuk minum. Dan setelah kembali, beliau tidak mendapati roti yang tersisa. Nabi Isa bertanya kepada lelaki tersebut, "Siapakah yang mengambil roti tersebut?" "Aku tidak tahu," jawab lelaki itu. Lalu keduanya pun melanjutkan perjalanan bersama. Kemudian Nabi Isa alaihissalam melihat seekor kijang bersama 2 anaknya. Nabi Isa memanggil salah satu anak kijang itu, maka salah satu anak kijang itu pun mendatangi Nabi Isa alaihissalam. Anak kijang itu pun disembelih lalu dipanggang. Kemudian Nabi Isa alaihissalam memakan daging anak kijang itu bersama lelaki yang menemaninya tadi. Setelah makan, Nabi Isa alaihissalam berkata kepada anak kijang yang telah disembelih, "Bangkitlah atau hiduplah kembali dengan izin Allah." Anak kijang itu pun bangkit dan pergi. Kemudian Nabi Isa bertanya lagi kepada lelaki yang bersamanya, "Demi Zat yang telah memperlihatkan kepadamu tanda mukjizat ini, aku bertanya kepadamu, siapakah yang telah mengambil potongan roti tadi?" "Aku tidak tahu," jawab lelaki itu. Kemudian sampailah keduanya di sebuah sungai. Lalu Nabi Isa mengambil tangan lelaki itu dan mereka berdua berjalan di atas air. Tatkala keduanya telah selesai menyeberangi sungai, Nabi Isa bertanya lagi, "Demi Zat yang telah memperlihatkan kepadamu tanda mukjizat ini, aku bertanya kepadamu, siapakah yang telah mengambil potongan roti tadi?" Lelaki itu pun menjawab dengan jawaban yang sama, yaitu, "Aku tidak tahu." Lalu sampailah keduanya di padang pasir. Nabi Isa pun duduk, kemudian beliau mengumpulkan pasir atau kerikil seraya berkata, "Jadilah emas dengan izin Allah." Maka pasir itu pun berubah menjadi emas. Kemudian Nabi Isa membagi gundukan emas itu menjadi 3 seraya berkata, "Sepertiga untukku, sepertiga untukmu, dan sepertiga lagi untuk orang yang makan potongan roti tadi." Lelaki itu pun spontan berkata, "Akulah yang mengambil potongan roti itu." Lalu Nabi Isa berkata, "Emas ini semuanya untukmu." Nabi Isa pun berpisah dan meninggalkan lelaki itu. Kemudian datanglah 2 orang lelaki mendekati lelaki yang tadi menemani Nabi Isa ketika sedang berada di padang pasir beserta hartanya. Kedua lelaki itu berkeinginan mengambil harta itu dan membunuh pemiliknya.
Namun teman Nabi Isa ini berkata kepada kedua lelaki itu, harta ini akan kita bagi menjadi 3. Utuslah salah satu di antara kalian pergi ke desa untuk membeli makanan. Maka salah seorang mereka yang berangkat untuk membeli makanan berkata di hatinya, buat apa aku membagi harta itu? Lebih baik aku bunuh kedua orang itu dengan aku letakkan racun pada makanan keduanya, lalu harta itu akan aku ambil semuanya. Maka racun pun diletakkan pada makanan kedua temannya tersebut. Sedangkan 2 orang yang menunggu datangnya makanan pun berkata, buat apa harta ini kita bagi untuknya? Jikalau nanti yang membeli makanan datang, kita bunuh dia, lalu hartanya kita bagi berdua saja. Kemudian datanglah orang yang membeli makanan, lalu orang itu pun dibunuh oleh kedua temannya, dan 2 orang pembunuh itu memakan makanan itu hingga keduanya pun meninggal sebab racun yang ada di makanan itu. Sedangkan harta itu masih tetap berada di padang pasir dan dikelilingi oleh 3 mayat yang terbunuh. Tidak lama kemudian, Nabi Isa alaihissalam bersama muridnya melewati tempat itu dalam keadaan yang seperti itu, dan beliau berkata, inilah dunia, maka waspada dan berhati-hatilah kalian. Wallahu a'lam bishawab.